Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milieu lazournen pour sa Zedi le 12 Zen. Dan nouvel apremidi, Konsey Minis in aprouve ki i annan lamannman e reform dan bann lalwa konsernan pansyon. Rapor lo letid lenpak lanvironnman pour proze Ile Aurore ek Perseverance in konplete e i aksesib pour manm piblik ki anvi ganny plis detay lo la. Annou vwar bann nouvel an detay. Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri, Devika Vidot, in dir ki letid lenpak lanvironnman lo proze konblaz ki pou konmanse byento in konplete. Sa proze pou enkli trwa nouvo morso later konble ek en proze pour stok disab sorti dan fon lanmer. Proze pou pros avek Ile Aurore ek Ile Perseverance e pou kree anviron 320 a 330 kare later pour biznes komersyal ek endistriyel. Manm piblik i kapab ganny akse avek sa rapor lo sit web Departman Lanvironnman. E nou pou retourn lo sa reportaz en pti pe pli tar dan bilten. Me pour konmanse, nou annan trwa desizyon prensipal ki Konsey Minis in pran dan zot rankont yer. Enn bann prensipal i laprouvasyon lamannman ek reform dan lalwa pansyon. En reportaz Julio Moustache. Parmi bann desizyon ki in pran yer, Konsey Minis in aprouv bann reform lezislatif ki'n ganny propoze pour regle sekter pansyon, enkli Private Pension Bill, Seychelles Pension Amendment Bill e bann lamannman konsekan ki relye avek pansyon. Bann reform i fer propozisyon pour etabli en kad regilatwar ki ase konpreansiv anba Lotorite Servis Finansyel pour asir sipervizyon, latransparans e proteksyon bann manm ek benefisyer pansyon. Konsey Minis in osi aprouv lenklizyon bann administrater pansyon konman bann antite ki bezwen raporte anba bann regilasyon kont blansisaz larzan, realinyman bann responsabilite sipervizyon e provizyon bann egzanpsyon taks biznes pour siport devlopman lendistri pansyon. Parmi lezot desizyon, Konsey Minis in osi pran not rapor fiskal pour premye kar sa lannen ki endik en sirplis dan lekonomi e osi in pran serten desizyon lo dezyenm rapor Revi Nasyonal Volonter Sesel lo azanda devlopman dirab pour 2030. Servis Lasante Mantal dan Minister Lasante i lans dezyenm proze pour lasante mantal e sa i en latelye ki pe fer kot Sant Konferans Enternasyonal. Sa latelye i avek bi promouvwar plizyer travay dan domenn lasante mantal e seremoni louvertir ti fer bomaten dan prezans Minis pour Lasante, Peggy Vidot, plizyer lezot o zofisye dan Minister Lasante e osi bann zanfan lekol. E dan son ladres kot sa latelye, konsiltan an sarz dan servis lasante mantal, Dokter Maloulou, ti koz lo lenportans travay dan sa sekter. Mental health is not just about diagnosis and treatments. It's about people. It's about stories. It's about moments that reminds us why we do what we do. That's why we are all here today. And this year, we have a mission to inspire the next generation of mental health professionals. To the young people in this room, I want you to know mental health is one of the most rewarding fields you can enter. It is not always easy. There are tough days, heartbreaking moments, and challenges that will test you. But there are also victories, the kind that don't always make headlines, but change lives in ways you can't imagine. You don't have to be a psychiatrist to make a difference. You can be a psychologist, a counselor, a social worker, a researcher, or an advocate. You can just be a person who listens, who understands, who helps someone find their way back to themselves. Mental health is not just a career, it is a calling. The world needs more compassionate minds, more empathetic hearts, and more people willing to stand in the gap for those who need support. Parey nou ti'n dir o konmansman bilten, Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri, Devika Vidot, in dir ki letid lenpak lanvironnman lo proze konblaz ki pou konmanse byento in konplete, e sa proze i enkli trwa nouvo morso later konble ek en proze pour stok disab sorti dan fon lanmer. E dan en konferans lapres bomaten, Minis Vidot in dir ki sa size demann pour later in sorti fortman dan dyalog ant gouvernman ek sekter prive. Lo kote reklamasyon, i annan en proze reklamasyon pour komersyal e i pou annan osi de lezot proze endistriyel ki pou donn nou later endistriyel. E byensir, atase avek sa, i osi en proze pour nou refer nou stok disab, nou stockpile disab, ki an se moman, sa i vreman enportan pour sekter konstriksyon. E sa stok disab in fini, an se moman i napa. Sa stok in fini e i neseser ki gouvernman i fer demars pour nou kapab refer sa stockpile. EIA ti pe ganny antreprann. E ozordi, nou annan gran lazwa pour konfirmen, pour dir nou pe ariv, nou pe termin sa prosesis. Nou ti ekspekte ki sa prosedir pou konplete lannen pase, lafen 2024, me pour bann rezon ki bann teknisyen, bann eksper in santi pour dir nou bezwen al en pe pli aprofondi, fer serten analiz en pe pli o profon, fer en pe plis survey pour fer sir nou konnen ki lenpak vreman ki sa reklamasyon pou anmennen lo nou lanvironnman. Nou'n alor pran letan pour nou kapab finaliz sa bann survey. E la rapor in konplete, e rapor pou ganny met a dispozisyon manm piblik pour zot revwar, kot zot ava kapab donn zot komanter lo la. Bann etidyan Lakademi Tourizm, STA, in ganny loportinite pour konekte e konn plis lo loportinite lanplwa ki annan dan plizyer lorganizasyon touristik dan pei. Sa i atraver lafwar lanplwa ki pe fer kot sa lakademi La Misère ozordi. Lobzektif prensipal sa lafwar se pour permet bann etidyan ki pe al konplet zot letid avek STA an Out sa lannen pour konn en pe plis lo bann louvraz e pozisyon ki egziste pour zot dan lendistri lospitalite ek tourizm. Loutricia Simeon i enn parmi sa bann etidyan ki pe al graduate sa lannen e ki'n partisip dan sa lafwar e i koz lo son plan apre ki'n ganny son sertifika. Mon'n aprann en kantite keksoz ladan sa lot lendistri ki konmsi lo mwan menm mon war mon kapab devlope, mon kapab konmans mon prop biznes lo kote tourizm li menm, or mon kapab konmsi ganny en sertifika pour mon bouz devan, pour mon al deor. Loutricia, savedir la, apre ou graduation, eski ou anvizaze al travay or ou ti a voudre kontinyen ou letid? Mon anvizaze al travay, actually, pour mon kontinyen ganny plis leksperyans lo kote travay ek bann touris. Actually, mon pe mazin pour mon al Four Seasons, me selman mon pa ankor asire, fransman pour dir, selman mon'n deza eksperyans ek Four Seasons ek North Island osi. Nou'n ariv a lafen nou bilten milye lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.